en mataka vinaka ninda wanu ni vinaka wayan rasar talanga vikim ni na wekanda ni ndo wali tiko mai en non dai wasa ninga una ni nasal ni ka kamburaki na VTFM saraba to na nraki en ngaunongo na korturanga bibi rurungo no bibi katurumbu to na nraki yesanga ni bangan dendre taka sa toso sabadangu sartiko na ngarabini tabi ni singa vinaka ninda be korni buli nanda bunu sabani ni vinaka turanga maramanga sini buli bina bole besar ndo wali tiko mai sana bibi yote tiko ni pepa bole terna lwendaro na kalasiwal na FEYE en singa vinaka ni ko ano itaka ni ramaro taka na ngone ka baka mbimbi na buni vetarong ngotala na vetarong na kautira dake kinanonra ndotale na itangende ni iwasi ni bule na secondary mersale fomu tolu ya sabani ni vinaka tumbutumu dauni ve susu kena mbalo kenda rusana barau toko kena na buni ve kandar na barau kena membalata na korbuli wo o doru ngone lewa kalasiwal ka vetarong itiko en singa vinaka ni indai nonondaru serikali na maki gona kena e ke reiti ko mai vei a bola na kena ngo tina ena singa vinaka ni kua kene ulutanga tiko ndako ni dawa e tiko kina na vinaka ni mbula na kena ndau ni wakarorongo sa mua nungu mbili me wakasosolo murembale na udhi wa ilevo na weni mala o batali no na nungu serikali me kuita kibatam Ronondolo tini kalima tomani na buli endela ina tambua. Wakadawari ndo na embaki ningungu matua. Takoso na ita au wakareide sunruka kikea sinabosa au mbole mati wakandua. Budini na vekilai ena bula ingunu. Lebu na ulu ni banua au marau au dhunru. Salwa kitu ni mbula ni veita unikua. Maidhabuka na veita lanoa ni utu wakasuka. Ronondolo tini kavitu mbaditangiri na nungu taleboni. No moi neita ena nona kere be vosoti. Malakai waraka nungu wuli meoti mengai soko malua na wanga ni vendomoni. Embaki runondolo tini kawalu sa dhambe. Wanua kona sauni walu sa tama mai wale. Nora to wulangi sa yadho ya nidhake sengani dingomi waka rawa na mudhini ni wale. Ulo chune ke rau satu matai talatala. Songo na bewekani merabagan dina taka. Rau nungungase warai ni ndua wata ni rau waga mau sena kena soko na ni rau wanga. Toso na embaki kena singa. Kaseti, bili raki, non raweli sandu isika. Nungura rawa sa laura iwotu na kena levu isa turanga e warai weyau na wagadengu. Sawa na embaki na wagawati. Warai na buana amo imbili taki. Nungu masulo ki walini lotu na wakaitawi wawai kautata musuki ni dawa na embaki. Na mbaki runondolo rosanga wulu katolu sa wagadangau sa lokodi me kera uteke wo wakatatambo. Na murichi su warai ni rawa na wekango kera weitangi dhaki ni sa saumi na ni rau masu. Na ikarua ni chune runondolo rosanga wulu kawa. Na mataka dhadhani singa tambo au tangi na lewo ni waga vinaka. Sa tandumbula na nungu dhaura wau rei vinaka ni rau kātali sai choweli na walawa. Na waga vinaka me lesu kilangi nrenre ni mbula na veto kaitua esotavi. Veto rilinga ka wosiwiti na velomani o chisu nduanduanga me kena kambasi. Sakasa nungu mbili me usombo. Tingomi nungu iwala mai Waimanu Road. Au sakerea na nungu wakadengu embiri nailo lama mai mbure levo lase levo. Ya wekam ni na ndobo de tiku mai na singo vinaka ni indai totaho woti. Leso ni levo talatinga e toke na serikali ya ni singo vinaka ni kuwa. Serikali ronro vinaka sar. Na wali besar torika na serikali wata kena leso ni ndabo wata kaya e na singo vinaka ni indai. Wambimbi na ilako lakongoi na mbula ni wakawati daru sa soko tiko kena mbalimbal na numutiko na ndua na ngauna daru na sotawa tiko na wasa wara. E ngai wata utonga wiko matiko kapitani. E na nondaru iwasa ni ngonungo na wakatawa ko ngona ko talangani ngula dawa vekem ni na ndo tiko mani singo vinaka ni na gena na magital ni matak wala na mo serikali email tak nga maviao maria@vtfm.com.fj ngono ngati ngomi kena genda na magito ko makina na be mama ni diwa moniti kina waga romboka ena no musalnika kamburaki